Bonjour à toutes et à tous, مرحبا بكم pour une nouvelle vidéo YouTube. Alors, الناس اللي متابعيني sur le compte Instagram, ils savent que هاد الساعة je suis en plein déménagement. J'habite dans une petite ville qui s'appelle Tchadam et je suis en train de voir si je vais déménager dans une autre ville qui s'appelle Windsor, qui se trouve à côté. Et donc, c'est pour ça que j'ai pensé à faire cette vidéo. La première des choses, la question qui se répète souvent, ça fait presque un an que je suis au Canada. وبزاف الناس كيقول لي كنزه علاش اختاريتي تشادم. هذا السؤال الا ما جاوبتش عليه غنكون جاوبت عليه شي 1000 مره. اضعاف الايمان. Et donc je voulais partager l'expérience ديالي اني كنعرف هذاك لو سونتيمون ديال كتكون في المغرب ولا dans un autre pays d'origine وما عارفش فين تمشي في كندا. راه باغي تاخذ البيي باغي داكشي ولكن ما عارفش فين غادي تحط رجليك. Donc je voudrais parler de ça en premier, ديال comment choisir la ville, sachant que تقدروا ديروا بحالي, ce que je vous conseillerais pas Tchadam, et mais je vais vous expliquer pourquoi. Comme vous pouvez choisir d'autres villes, ولكن كنتمنى au moins هاد la vidéo تكون تنفعكم في كيلكو تروك. بحال انا باغ اكزومبل قبل ما نجي لكندا كنت كنتفرج بزاف في كريم ديال اللي ساكن في بريتيش كولومبيا. ما مشيتش لبريتيش كولومبيا وما اقتنعتش ببريتيش كولومبيا وفانكوفر زوينه وكل شيء, ولكن سي با اون فيل كي فيت بور موا. Enfin, هادشي اللي كنقول هاد الساعه, je peux toujours changer d'avis. مي تعلمت من هذاك السيد بزاف ديال الحوايج. Donc, j'essaie de faire un tout petit peu la même chose. C'est-à-dire peut-être que vous n'allez pas faire les mêmes choix que j'ai fait, mais au moins غادي تشوفوا واحد طريقة تفكير, وإلا درت أغلاط تقدروا تتعلموا منهم. C'est ce que j'espère du moins. Et la deuxième partie de la vidéo غادي نهضر لكم على la ville ديال وينسور, parce que بزاف الناس j'ai remarqué commencent à considérer Windsor ou le déménagement à Windsor, ils se demandent c'est quoi les avantages, les inconvénients et tout ça. Donc voilà, هادو c'est les deux parties de la vidéo d'aujourd'hui. J'espère qu'elle va vous plaire. قبل ما ننسى, الا كانوا كيعجبوكم لي فيديو فولو لايكي وهداك الشيء راه غنحط لكم داكشي لتحت. صافي دابا كينا اون باغ لو كور دو سوجي, لو فيف دو سوجي. فاش كنت قبل ما نجي je trouve que c'est difficile, que c'est plus difficile pour les familles que pour une personne qui est seule. Déjà, le projet d'immigration, une personne qui est seule راه غادي تهز جوج باليزات ديالها وشكارتها وتمشي فين ما بغات. Je trouve qu'elle a plus de liberté pour choisir. Elle va partir clairement dans la ville qui lui offre le plus d'opportunités d'emploi en fonction de son profil. تقدر العامل aussi ديال la maîtrise de la langue, si elle maîtrise le français, si elle maîtrise l'anglais, si elle maîtrise tous les deux et tout ça, حتى هذا يقدر يلعب واحد, يكون واحد العامل في الاختيار. المشكل فين كيكون؟ المشكل كيكون ملي كيكون عندك les enfants, et encore plus ملي كيكونوا des enfants en bas âge, لأن l'éducation elle est gratuite في Canada, mais elle n'est pas gratuite pour, elle commence à être gratuite à partir du primaire. La crèche خاصها تخلص et tout ce qui est études universitaires تما خاصهم يتخلصوا. Et qui dit crèche خاصها تخلص مشكلة كبيرة جدا, لأنني أنا في المغرب كنت كنقول وا 3000 dirhams, 3500 dirhams pour la crèche, c'est abusé. Au Canada, on parle d'autres montants. En général, la crèche elle avoisine $1000 le mois. En général, ça peut monter beaucoup, ça peut monter au double. Donc le مشكل ديال la crèche c'est un grand problème. Et donc les familles قبل ما يجيو لكندا خاصهم يشوفوا les opportunités d'emploi pour les deux parents. الا كانوا بجوجهم غادي يخدموا, ولا واش واحد فيهم غادي يخدم وواحد فيهم غادي يقرا, ولا واحد فيهم غادي يخدم والاخر غادي يشد الدراري. La crèche, la possibilité de trouver une place en crèche. La troisième, pour moi, le troisième critère رادي la possibilité d'avoir une subvention pour هذيك la crèche, لأن إلا جيتي تخلصها من جيبك وانت يلاه جاي وهذيك لا بروف دو فون قدو هذاك الشيء ça va être un problème. Et voilà, et l'esprit familial, on va dire, de la ville. Alors, maintenant, personnellement, pourquoi j'ai choisi Tchadam. Alors, un an, c'est encore plus compliqué, dans le sens où je suis toute seule avec mon fils. Donc, il est نخلص الكرا ونخلص la crèche,
ça fait, on n'aura plus rien à manger. Et donc, c'était très important pour moi de trouver une place en crèche et de trouver un boulot assez rapidement. C'était ça mes deux critères. Ce qui m'a aidé un peu c'est que انا كنت كنعرف الكندا كنت فايته جايه لكندا توريست وفاش كنت كنجي لكندا كنت كنقول لهم باز عليكم اللي ساكنين في هذه البلاد ايوا الهلا يوريكم تا وليت طالبه راغبه في الكندا تخبل عليا. Ce qui s'est passé, c'est que en tant que maman solo d'un petit garçon, une fois qu'on commence à avoir des enfants, quand j'ai commencé à avoir un enfant au Maroc, ديك الساعة وليت كنشوف في l'immigration d'un autre œil. Je commençais à voir les avantages non seulement pour moi, mais pour mon fils aussi. Je pense, après un an, je continue à le penser, que le Canada offre les possibilités d'épanouissement aux enfants qui sont très très bien. Donc voilà. Donc, quand j'ai commencé à réfléchir le Canada, je n'avais pas une idée qui était totalement objective. نقول لكم علاش لانني انا فاش جيت لكندا je suis venue en tant que touriste 2 fois au Canada. La première fois j'avais visité mon frère à Montréal. والله يكثر خيره, il m'a fait un tour, on a fait un tour en famille, on a fait Montréal, on a fait Ottawa, on a fait Toronto et on a fait Niagara Falls, je pense Québec. مهم درنا واحد الدوره كبيره والخلاصه ديال الامر ديالها هو انني ما كنتش باغا نرجع لمونريال والناس ديال مونريال يسمحوا لي mais c'était pas le coup de foudre. J'ai pas accroché avec la ville du tout. Et donc ما فاش كنت جايه لكندا كنت عارفه اصلا بانني ما غاديش نمشي مونريال, ما غاديش نمشي لابارتي فرانكوفون. واوسي كاين هذيك لا كيسيون حتى هاد لا كيسيون جاوبت عليها شي مليون ديال المرات هي اسكو افيك لونتري اكسبريس اون بو نوز انستالي في مونريال اي لو كيبيك اون جينيرال. هاد لا كيسيون بالضبط حتى واحد ما عارف لا ريبونس ديالها. اللي حنا اللي عارفين هو كاينين الناس اللي جاو بلونتري اكسبريس ومن بعد مشاو و se sont installés au Québec et ils ont eu leur nationalité sans problème. Donc هذا c'est un point qui est positif. ولكن pour dire راه tout le monde منين غادي يجي يدير هاد العمليه غتصدق ليه, on peut pas. انا j'ai l'impression que les lois ديال l'immigration في الكندا ils dépendent souvent ديال le parti politique qui est en charge. Donc il est que le parti politique en charge il est en faveur des immigrants et tout ça, tant mieux. ولكن نهار غيبغيو يزيروا القضيه ما خاصكش تكون في اون بوزيسيون اللي انت اصلا فاش درتي طون بروجي ديميغراسيون قلتي لهم راه انا ناوي نمشي لابارتي انغلوفون ومن بعد تبدل لك النظر ومشيتي لابارتي الفرانكوفون. هاد لا كيسيون انا ما نتحملش المسؤوليه ديالي ونقول لشي واحد سير لابارتي فرانكوفون وما عليك ما غيطرى لك والو. انا ما نقدرش نقولها, وانا اصلا moi je préfère comme j'ai dit je préfère la partie anglophone. Donc je vous ai dit, moi j'étais subjective dans le sens où je voulais pas partir au Québec. Et la deuxième des choses, je trouvais que British Columbia elle est trop loin. انا خاصني نبقى قريبه الله يحفظ je sais pas. Il est كان un truc خاصني نكون في كازا le même jour ou là dans les 24 heures et tout ça. British Columbia elle est loin. Il a بغيتي تمشي vacances في المغرب c'est encore plus un budget. Il y a déjà c'est un budget. ولكن بغيتي British Columbia خاصك Vancouver Montréal Casa. Il a كنتو 4 personnes dans la famille. J'ose même pas imaginer le montant que ça va représenter. Donc أنا British Columbia j'étais pas convaincue. دونك بقى ليا لونتاريو لان كاع داكشي اللي الوسط ما كنقدرش على البرد والتبروري والثلج ولي فواتور تحت من الثلج وهداك الشيء. نو ثانك يو non je peux pas. Et donc sincèrement انا فاش كنت جايه لكندا c'était l'Ontario. Et quand je dis l'Ontario c'est Ottawa, c'est Toronto. Et il y a une multitude d'autres villes. كاين هامilton, كاين لندن, كاين سارنيا, كاين وينسور, كاينين بزاف ديال لي فيل وكاين هذيك GTA area لا ريجيون ديال تورونتو حتى هي فيها عالم, فيها ميسيساغا, فيها كيتشنر, فيها ميلتون, فيها عالم. الوغ اولا وقبل كل شيء
un an, il fallait que je sois réaliste par rapport à ma situation financière. Ma situation financière est que, euh, au meilleur des cas, alors je suis single income family, c'est-à-dire que j'ai un seul salaire et avec un seul salaire, ما نقدوش نديرو العجب والعجب dans ce cas-là هو تسكن في طورونطو باش تجي بالبروف دو فون ديال دو بيرسون. نقول لكم الصراحه شنو كاين، كنت انا وولدي 45000 درهم الواحد، جات 6000 دولار الواحد، اوني فينو افيك 12000 دولار. 12000 دولار في طورونطو راه ما راه سي ريان دو تو. اون فا دير لو اير بي ان بي غتخلصو بالكارت دو كريدي من المغرب ماشي مشكل، ولكن غادي تجي ما عندك لا كريديت سكور، ما عندك لا ريفرنس ليترز، مازال ما عندكش الخدمه، وبغيتي تلقى دار. تبارك الله عليك. الواحد هو اللي يكون طموح، ولكن سي با تري رياليست. Donc Toronto c'était trop cher, c'était hors budget. حيت Toronto اصلا بقات اوتاوا et le reste. Ottawa, il y avait la question du loyer qui n'était pas aussi cher que Toronto, mais كانت مازال خلاني Ottawa dans le sens où هذاك البلان ديال تعيش في غاتينو وتخدم في اوتاوا، واش تلقى الخدمه ولا هذا. وانا اصلا كان عندي هذاك المشكل ديال جايه مع ولدي، كانت عنده 3 سنين. كومون فيغ لي بروسيدور ادمينستراتيف افيك ان غامين، وكتطلعي في الطوبيس وتنزلي وتمشي تلبسين وتمشي للبنكه وهذا حربيه. وي وي جو سوي تري حربيه، ولكن كاين شي حوايج كي سون فريمون تري كومبليكي. Et donc, عييت ما نفكر. وكان المشكل ديال لا كريش اوسي في اوتاوا، جو نافي با دو فيزيبيليتي بارابور على لا كريش. الوغ في الاخر الامر انا عندي واحد صاحبتي كي كنديين دو سوش وهداك الشيء، ومن نهار بديت لو بروجي دي ميغراسيون ديالي ويكتب لي كنزي بغيتي تجي مرحبا بك. مي انا عارفه ديك صاحبتي فين ساكنه دون اون بيتيت فيل كي سابيل تشادام. اي سي تو دي سوق الاربعاء خميس الزمامره ديال المغرب. راك ساكن في كندا وما ساكنش في كندا، راه مازال بينك وبين الحضاره غير شويه. Mais en fin de compte, je me suis dit, Kenza, même si c'est pas ce que tu veux, il faut bien commencer quelque part au Canada. Et si tu commences au Tchadam, ça ne veut pas dire que tu vas terminer au Tchadam. Et tu peux toujours rêver de t'installer à Toronto, par exemple, un jour. ولكن هذاك سي ان اوبجيكتيف ا موين تيرم ولا ا لون تيرم، ماشي خاصك غير تحط رجليك في هذيك البلاصه اللي بغيتي. دونك مشيت مع هاد لا تيوري، جي روسو مون جولدن ميل، طبعت الفيزا، تقيدت في واحد لو سيت بور لا كريش ديال عمر. Qui dit petite ville dit il y a beaucoup plus de possibilités d'y aller crèche. Donc effectivement, j'ai trouvé une place en crèche assez rapidement. جيت لتشادام، صاحبتي elle m'a accueilli الله يكثر خيرها والله يجازيها بخير واحد شهر. Après j'ai trouvé une maison فيها le rez-de-chaussée, le sous-sol, le basement et le premier étage pour 2 chambres, 2 bedrooms, et elle était à 800 dollars. Donc هاد le loyer ما يمكنش تحلم به ailleurs، ما يمكنش، impossible. Donc je commence par les avantages. Donc لقيت هاد la maison qui était à 815 dollars. دابا كنا on est à 845 dollars. ولدي لقى une place في la crèche. Et il n'y avait pas de liste d'attente pour la subvention. مشيت pour la subvention ديال لا كريش، قالوا لي خاصك تبداي الخدمه ولا تبداي القرايه. الا ما بديتيش الخدمه ولا ما بديتيش القرايه ça veut dire que tu es capable de prendre soin de ton fils. Et ils avaient aussi واحد le programme اللي سميتو ELP, دي Early Learning Program, اللي qui te donnait droit de mettre ton fils à la crèche entre 9h et 11h du matin gratuitement. قالوا لي بغيتي تقلبي على الخدمه ولك ما بين 9 ل 11 وسيري قلبي على خدمه، ولكن ما نقدروش نخلصوا لك النهار كامل وانت ما كديري والو. دونك قلت لهم افيكتيفمون ما كذبتوش، حطيت ولدي كومين في لاكريش، كانت كتجيني 20 دولار لور، دونك 100 دولار لا سيمين سي با غراف، سورتو كيكون عندك مازال ديك لا بروف دو فون، كتكون مازال تسخون، كتحس براسك عندك الفلوس. دونك ابري الوغ جيت لا مي اوت، وما كنتش كنقلب على خدمه، لانني كنت كنقول خاصني نطمئن على ولدي ونلقى فين نسكن ومن بعد نقلب على خدمه. لافونتاج اوسي سي كو جافي با لو ستريس ديال اوتاوا، ديال هذوك الناس اللي كيمشيو 15 جور
وخاصك تخرج من الاير بي ان بي، ولا غيكون عندك مشكل، ولا عندك شهر في الاير بي ان بي اي تو سا. ما كانش هادشي. كنت كنقلب على خاطري، نهار كنمشي كنطلب فيه 60 كنرجع، نهار كندير فيه البانكا كيديوني بلا فواتور كيحطوني بلا فواتور. الحمد لله الحمد لله. Je me dis que هذيك le premier mois il aurait pu être beaucoup plus difficile, mais الحمد لله سيد ربي وقف معايا، et الدعوات تاعهم وقفوا معايا, et ça s'est très bien passé. Donc j'ai trouvé mon premier emploi début octobre. Ça fait, dès que j'ai eu le premier emploi, j'ai eu la subvention pour la crèche, ou la crèche gratuite. Et donc j'avais mon salaire, je payais كرا خفيف ظريف وولدي راهو في لا crèche. Ouh, alhamdoulilah. Donc, mais le problème d'Yad Shadam, ça reste que c'est une petite ville avec les opportunités d'emploi qui sont limitées. Je dis ça, alors que je me dis comme les opportunités d'emploi sont très limitées dans un truc, مازال انا شخصيا كنآمن بان كلشي ارزاق. تقدر تكون في ان اندروا où les opportunités d'emploi sont très limitées, et malgré ça tu vas trouver un emploi لان مكتاب لك هذاك الامبلوا. انا فاش جيت لهنايا، فاش جيت لكندا، جو بونسي كو غادي نخدم ب 14 15 دولار 16 دولار لور اي تو. اي سي افيري كو تشادم محتاجه بلي بروفيشنالز، محتاجه بالناس اللي قاريين اي تو سا، لان الناس اللي كيقراو كيخرجوا من تشادم. Et donc les postes de responsabilité ما كيبقاوش ما كيبقاوش ليهم شكون. Donc j'ai trouvé un emploi assez rapidement. La problématique اللي كانت عندي انايا c'est que كاينين les emplois aussi ديال minimum wage، ولكن je peux pas travailler les shifts. ما نقدرش نخدم بالليل، ما نقدرش. لقيت un emploi في un centre d'appel, c'était payé 18 dollars et demi l'heure. Et il cherchait quelqu'un de bilingue. قالوا لي نديرو معاك زوين. ما عرفت، كانت شي 9h 6h de l'après-midi. 6h de l'après-midi je peux pas، لان انا لا كريش كتسد مع 5:30. دونك كنقول المشكل ملي كنقول لي زوبورتونيتي دونبلوا، راه خاصك تكون عارف بان بعض المرات راه كيكونوا لي زوبورتونيتي غير انت دي كونديسيون بيرسونيل، لا سيتوياسيون ديالك بيرسونيل في كو tu peux pas les accepter. Et donc voilà، لقيت خدمه وداكشي ما بين عليه الست والسلام، داكشي داز مزيان. انا خدامه، داري خدامه، داري كاينه، ولدي في لاكريش. جو سوي رونطري دون سكون ابل واحد الكومفورت زون. كنقول ça va, c'est une petite ville effectivement, mais il y a d'autres villes qui sont à côté, donc je sentais pas le besoin de partir ailleurs. Qu'est-ce qui s'est passé? Il s'est passé طرا الكوفيد، جلسنا من الخدمه اي تو سا. هاد الصيف عيطوا لي من الخدمه وقالوا لي كنزه راه on va pas te rappeler de sitôt parce que on a été obligé de faire des choix زعما كنا de réduire le personnel et tout. وفي كنتي هي اخر وحده من دخلات، انت اول وحده من خرجات. دونك قلت لهم صافي. وطرات حاجه اخرى، هو ان ولدي غادي يبدا البريمير. ملي كيبدا البريمير صافي ما كتبقاش محتاج بلا كريش. بون مازال كتكون محتاج بواحد لا غارد، لو سيرفيس دو غارد avant et après l'école، لان هنا l'école publique elle est entre 9h et 3h de l'après-midi, donc ce qui fait que tu peux pas avoir un full time en ayant ton enfant en primaire, mais tu peux l'avoir s'il fait hadik la garde, sinon tu devrais être obligé de faire le part-time, et je peux pas travailler à mi-temps. Mes contraintes financières font que je peux pas travailler à mi-temps. Donc anyway, mais je me sens plus libre, c'est-à-dire que je me sens plus dépendante. عندي بلاصه في لاكريش، ما نقدرش نتحول من هذه المدينه لان عندي بلاصه في لاكريش، وما نقدرش نمشي لبلاصه اخرى ونبدا نقلب على لاكريش من الاول. دونك فوالا، لقيت راسي بلا خدمه، ولدي غادي يدخل بريمير، اش غادي نبقى ندير في تشادم؟ قلت c'est peut-être le moment de partir dans une autre ville. Alors, les deux plus grandes villes qui sont à côté de moi sont London au nord et Windsor au sud. London مشيت ليها il y a 2 semaines. زوينة, elle est pas mal. C'est une ville à taille moyenne. Elle est connue parce que c'est une ville universitaire et tout ça. هذاك الشيء. المشكل ديال لندن اللي هو نفسه المشكل ديال وينسر هي la crise économique et le taux de chômage qui sont plus élevés qu'au reste de l'Ontario. Et London زايدها le fait que les loyers sont chers. Et donc, le fait que les loyers sont chers font que je n'ai pas considéré London comme étant l'une des possibilités. Et je me suis tournée vers Windsor. Alors, Windsor, je suis allée la semaine dernière, je suis allée le week-end dernier. Je vais vous faire une vidéo à Windsor.
ساعة ما صدقاتش هذيك لا فيديو اون فين كون درتها حدا واحد الواد وكتسمعوا غير الواد. بون غادي ناخذ لكم واحد اللقطات نزيدها لكم كوم سا فيت اون بيتيت ايدي دو لا فيل. وعلاش غادي نهضر لكم على وينسر؟ انا نهضر لكم على وينسر لان هي اون كوميونيتي ماروكين كي غرانديسونت في هذيك لا فيل. يلاه ça a commencé récemment, je pense en 2016, 2015, 2016, بداو كيجيو des familles marocaines surtout de Montréal pour s'installer à Windsor. Windsor شنو اللي كان l'avantage ديالها. Déjà il faut savoir, Windsor c'est une ville qui est frontalière من جهة ديال la rivière كاينه Windsor و de l'autre côté كاينه Detroit Michigan في American. Et donc الناس كيجيو ليها باسكو سي اون فيل اغريابل. نسيت ما نقول لكم تشادا من الجو ما حسيتش بهذا البرد. بون من هذا المنبر كنقول كاع الناس اللي كيقولوا هذيك كيديروا لي فيديوهات ديال اشنو تجيب معاك وشنو ما تجيبش معاك من المغرب، قالوا لي هذوك الناس تبعتهم في يوتيوب وقالوا لي ما تجيبش معاك المونطويات. جيت لتشادم ولقيت المونطويات ديال كازا كانوا غيصلحوا ليا في تشادم. دونك دابا ندير فيديو اخرى على شنو تجيبوا شنو ما تجيبوش. سي فريمون سا ديبون دو فين où est-ce que vous allez vous installer في l'Ontario. Le sud de l'Ontario c'est une région qui est très agréable à vivre. Bien sûr كتكون لا نيج ولكن كيكون هذاك الشيء خفيف ظريف. دا النجمون ديال لا فواتور كيطرا 5 مينوت صافي راك اون ذا رود راك غادي. سورتو سي تو موتوريزي ما كتحسش بالبرد، كتخرج من دارك كتطلع في الطوموبيل كتمشي لخدمتك تو تي شوفي اي تو سا ماشي مشكل. اي سينون من غير هذوك لي بيتي زيبيزود ديال لا نيج انا كتجيني التمبيراتور بحال ديال هنا بحال ديال كازا. يمكن برد شويه من كازا تقدر كاع تقول ايفران مي ماشي دوك الثلوجات. انا كنشوف الناس ديال مونريال وديال اوتاوا وداكشي وكنقول لهم باز ليكم كي درتو تعشتو تما كاينه. Donc oui, Chatham c'était agréable. Windsor c'est très agréable. Windsor apparemment, j'ai pas vérifié l'information, mais c'est la deuxième ville au Canada qui est la plus chaude après Vancouver. Donc الناس اللي ما بغاوش يمشيو لفانكوفر تقدروا تجيو لوينسور. Et l'avantage اللي كاين في وينسور c'est que c'est une ville à taille humaine تاهي esprit familial. communauté arabe. ما كانوش بزاف ديال المغاربه ولكن لا كوميونيتي عرب كاينه. لي ماغازان ديال العرب، الحلاق ديال العرب، لي بوشخي ديال العرب، هادشي كامل لي برودوي ماروكان يلا بداو كيوصلوا لوينسور حتى هما. Pour les gens qui veulent étudier كاينه l'université ديال وينسور، كاين لو كوليج دو سانكلير، كاين كوليج بوغيال، كاين تريوس كوليج، كاينين بزاف ديال لي زوبورتونيتي بوغ الناس اللي باغيين يقراو. اي هادي واحد 4 سنين كان لافونتاج ديال وينسور هو لي لويي. لو لويي ايتي تري ابورتابل ا وينسور. مالوغوزمون دابا كاينه انا ملي كنقلب لي لويي ايزون بوكو اوغمونتي. اي دابا كاينه بوغ فو دوني اون ايدي pour un one bedroom راه كتشوف vers les $1000 et les two bedrooms انا كنقلب pour 12 non $1200 $1200 et je trouve pas. Et aussi parce que ملي كنبداو la recherche دابا كاينه comment je fais ma recherche pour choisir où est-ce que je vais habiter à Windsor. Elle se fait surtout par rapport à l'école que je veux pour Omar. Alors Omar, je veux qu'il soit dans une école française. Et il y a 2 écoles françaises à Windsor et moi je veux qu'il aille dans une école en particulier. Et هذاك وينسور قسموه على جوج. الا كنتي ساكن في واحد لابارتي راك غادي تمشي لواحد ليكول، ولا كنتي ساكن في اون بارتي راه غتمشي لهذيك ليكول اللي بغيتي انا. وهذيك لابارتي اللي فيها ليكول اللي بغيتي انا حيت هذيك ليكول فيها ناس شويه حسن وهذا نيفو شويه طالع. صافي دير كو الكرا تا هو طالع باش تجلسي تعيشي مع دوك الناس يفو يميتر بلوس. دونك هذا هو لا بروبليماتيك اللي عندي دابا. كاينه البروبليماتيك اللي كاينه في وينسور هي لي لويي ايزون بوكو augmenté. Ils ont beaucoup augmenté depuis 4 ans. كانوا الناس كيكريو $800 $900 ما بقاوش هذوك الاثمنه. لو بري ديال لاشا حتى هو ديال ليموبيليه حتى هو طلع بزاف، ولاو دي بيدين وورز المدابزه باش يشريو هذا. علاش؟ باسكو تو سامبلومون سي اون كيسيون ديال لو مارشي، سي لوفر اي لا دوموند. Et il n'y a pas beaucoup de propriétés qui sont available for rent ou la for sale.
Windsor. Et donc, il faut y mettre le prix. Et donc voilà, je ne me suis pas encore décidée pour Windsor, et ça va dépendre de l'Kra en grande partie. Si j'arrive à trouver, إلا مشيت لوينسور عاوتاني وتانستاليت فيها راه غادي نعاود نصيفط لكم لي فيديو. إلا مشيت لبلاصة أخرى أنا تمانيير يوتيوب بيناتنا ندير لكم d'autres vidéos comme ça vous voyez. Mais j'ai essayé de partager avec vous vraiment, j'ai pas ما فكرتش بزاف قبل ما ندير هاد لا فيديو، بغيت تكون عفويه. جو بارطاج افيك فو انا كيفاش كنفكر، وكيف ما قلت لكم تقدر لا ميثود ديال التفكير ديالي تكون مزيانه، تقدر تكون ما مزياناش. مي انا بغيت غير نقول لكم بان في هادشي ديال كيل فيل اون با سانستالي يا با دو بون اي دو موفيز ريبونس. سي شاكان سون فيلين، شاكان سون chacun وشنو مكتاب ليه. المهم je vais vous mettre la vidéo ديال Windsor et on se retrouve à très bientôt pour d'autres vidéos. خصني نشوف هنا. باي باي. مرحبا بكم في Windsor. Oui, c'est super joli, hein? Ça donne ça et je sais pas si vous allez pouvoir voir le pont avec les États-Unis derrière. Alors de ce côté-là, vous avez une autre vue sur Detroit. De ce côté-là, ici c'est Windsor. Et voilà, je voulais juste vous montrer le bridge, le fameux pont qui connecte les deux rives. Alors la majorité des gens, quand ils vont à Detroit, ils ne s'arrêtent pas à Detroit. Pour la simple raison qu'il n'y a pas grand chose à faire là-bas, que c'est pas super safe, mais ils continuent au Michigan 40 ou 50 minutes et après apparemment c'est une grande communauté arabe aussi, beaucoup de magasins arabes, beaucoup de restaurants, des restaurants marocains et tout. Donc si jamais je m'installe à Windsor, je vous montrerai ça avec plus de détails. Mais voilà, pour l'instant on profite de la vue, il fait super beau, comme vous pouvez le voir, il y a beaucoup de gens qui profitent aussi, c'est vraiment très sympa, très sympa.